Komið þið sæl og blessuð. Ég held að sé nú ekki óskaplega margir sem að geta státað því að vinna við áhugamálið sitt og njóta hvers dags þegar ég vakna á morgnana. Benedikt Rúnar Guðmundsson, þjálfari í körfubolta og körfubolta maður, vesturbæingur með meiru, hann ætlar að koma hérna og spjalla við mig í hvítum mávum og segja okkur svona já og mér frá svona ýmsu sem hann hefur gengið í gegnum í sambandi við körfubolta. Hann meðal annars þjálfari Þórs á Akureyri sem ætlar að spila í úrvalsdeildinni til framtíðar. Benedikt, velkomin. Takk að þér fyrir. Þú heitir meira en Benedikt. Benedikt Rúnar. Einhver tíma notað? Mjög sjaldan en aðalega kallað Benedikt en hérna Rúnar kemur í skýrðir í höfu á Sigrúnu frænku minni. Já, og þá var sagt Benedikt Rúnar ef þú ert skammaður. Já, það var notað hérna þegar við yngri og ansi oft. Körfubolti, göfugust bolta íþrótta, sagði einhver. Já, oft kölluð móður allar íþrótta og hérna, já, ofsalega gaman. Af hverju það? Sko, þetta einhvern veginn bara þróast, mann alltaf fór í fótbolta bara eins og allir strákar í Vesturbænum og hérna, svo fór maður eitthvað að leika sér með körfuboltan í fríminútum og svona og prófaði að mæta á æfingar. Já, var þá eitthvað fyrir unga krakka í körfuboltan? Það voru ekki margir en það var boðið upp á æfingar í Melaskóla sem er nú mjög lítilt salur. Já. Og hérna, fannst bara gaman og lenti með fínum strákum sem hérna, hafa haldist í þessu. Já, og vinnir í gegnum lífið eða þetta segja svo? Já, og margir að þjálfa, menn við erum alla þrír eða fjórir að þjálfa í úrvalsdeild af þessum félagskap. Já, hverjir eru það? Og það er Ingi Þór Steinsson í Hólminum, já. Hrafn Kristjánsson sem í Stjörnuna, já. Hermann Hauksson er í körfuboltakvöldunum, já. Tómas Hermannsson er að þjálfa Ármann Þrótt í fyrstu deild Kalla og já. Svo var Óskar Kristjánsson, hann var að þjála hérna lengi áður hann flutti út, þannig að þetta er svolítið magnað hvað margir fengið þessa þjálfara bakteríu. Já, og líka í rauninni sko á þessum árum að þú varst, segist þegar við hafið í fótbolta, mm-hmm. Varst í handbolta líka? Nei, aldrei í handbolta. Aldrei í handbolta? Hefur ekkert gaman að handbolta? Jú, ég hérna hef áhugað bara öllum íþróttum og náttúrulega mest bolta íþróttunum. Já. Fer á handboltaleiki og fylgist með handbolta í sjónvarpinu og náttúrulega landsliðinu eins og allir. Já, væntanlega. En sko, körfuboltin er sjálf sem miklu yngri grein heldur en fótbolti. Já, fótboltin er náttúrulega svona kannski þessi íþrótt sem er búin að vera lengst og svona mest útbreitt og svona. Og það prófa held ég flestir að æfa fótbolta á einhverjum tímapunkti. Já. En það er kannski ekkert allir sem prófa körfuna en ég er nokkuð sem að þeir sem prófa hana að þeir verða eitthvað í henni. Karfa er helvítið skemmtileg íþrótt. Já, þetta er svona fjörug íþrótt, hún er sjónvarpsvæn og það er svona mikið að vera og það er mikið skorað og fullt af stigum og hún býður upp á tilþrif, tróðslur og þryggjastiga og allt þetta. Og svona, þetta er svona, hún er tæknilega krefjandi og hérna, menn þurfa að vera svona librir til þess að vera að góður í henni. Hvað er körfuhringurinn mikið stærri en boltinn? Veistu það? Nei. Það er ekki mikið. Nei, þetta er nákvæmisvinna sem það þarf að gera til þess að koma hún um honni. Já, og að sko... Sko, í erfiðri aðstöðu, ná að skjóta og hitta. Þetta er raunni miklu meira heldur en kannski sko, í mörgum öðrum bolta íþróttum.
Já, já. Það ekki auðvelt að hitta, þó kannski lítið þannig útstundum þegar menn orðnir færir í þessu, en bara það eitt að standa frá henni og reyna að hitta ofan í hana ekki auðvelt. Hvað þá að vera með einhvern von í hálsmálinu að vera að spila vörn á því allan tíman. Já. Þannig að hérna... Já, svo Karvan líka þannig að þú þarft að vera fjölhæfur, þú þarft að vera bæði góður í vörn og sók, því að það ekki ákveðin hlutverk, þú ert sóknamaður og þessi varnamaður eða eitthvað svoleiðis, eða eins og kannski handboltanum, það að skipta þér út af þegar liðið fyrir vörn, að þú ert slakur í vörn, þannig að þú þarft að vera góður og öllum vígstöðum. Já. Það heldur að þurfum við þá meiri svona líkamlega leikni í þetta, heldur við margar aðra íþróttir? Nei, ég held að svona, þetta er svona kannski aðalega meira svona krefjandi fyrir okkur þjálfarana að hvernig hefum að nýta mennin, því auðvitað erum við alltaf með einhverja lélega varna menn eða erum við góðan varna mann inn á sem er kannski takmarka sóknarlega. Hann þetta er svona púsluspil og krefjandi fyrir okkur þjálfarana að láta þetta virka. Þegar komið er að undir leikslok og allt í spennu og nokkur stig sem ég skilja að kemur einhver þjálfari og þeir komið í kring og hann með túspenna og hann krossar og gerir eitthvað svona og þú bara skiljið þetta. Já, þetta er... Þeir gagna þessu? Já, þetta er kannski fyrir en almenna sér kannski bara eitthvað krass á spjaldinu en Þetta er oftast og í 99% tilvika bara vera teikni eitthvað sem er þegar búið að æfa og þannig þetta á ekkert endilega vera nýtt fyrir leikmann. Það er bara svona verið að skerpa á því áður við hendum mönnum inn og framkvæma þetta. Já. En þú vilt ekki vera að framkvæma eitthvað sem að menn eru bara að sjá í fyrsta skipti. Það er búið að æfa hinnar ýmsu stöður sem að koma upp í leikjunum í æfingasalum. Hafið þið alltaf lust? Ég við þykist alltaf að hafa það. Kemur ekki upp svo staða að þið hafið ekki lausn? Auðvitað kemur það fyrir en ef þú ert bara nógu samfærandi þegar þú selur leikmónuna þá trúar því og fara inn og gera það. Er aldrei það að segja strákar, þetta er bara í ykkar höndum, þið verður að klára þetta? Auðvitað, sko, körfubolti, fyrir mér er þetta íþrótt leikmannana. Þannig að það eru þeir sem eru í lykilhlutverki. Við erum svona meira bara að aðstoða þá að vinna leiki og verða betri og eitthvað svona og notum okkar þekkingu. En í lokin þá er það alltaf undir leikmannum komið sem að ræður úrslitum. Já, þeir eru misreiðir eftir leiki? Þjálfararnir? Já, það er nú svona kannski í sportinu að þeir sem að kannski ná lengst, það eru þeir svona sem eru tapsárastir og hérna já. Einhvern veginn eru tilbúin að gera hvað sem er til þess að tapa ekki já. Og hafa þetta dræf og hennan sigur vilja til þess að hérna og kannski þá leggja mest á sig líka til þess að koma í veg fyrir að þurfa upplifa þessa tap tilfinningu. Já, finnst þið vont að tapa? Já, hrikalegt. Ég fann að höndla það betur svona með árum. Já, kannski líka því að þú ert búin að þjálfa svo mörg lið og þau náttúrulega kannski eru í misjafni stöðu, gengur misjaflega vel, menn verður að læra að tapa eins og að sigra. Já, ég meina að þú getur nýtt tap til góðs ef þú vinnur bara rétt úr því og hérna, en áður fyrr var maður bara handónutur lengi vel og eftir og Núna maður svona farin að tækla þetta betur þegar maður er komin á efri árin. Þú ert úr Vesturbænum? Já. Hvað er úr Vesturbænum? Ég leiði til 11-12 ára aldurs er ég á Franvísvegi í 101 og svo flytt ég á Grenimel í 107. Svo flyttir á Grenimel, ertu enn á Grenimel? Nei, svo hérna... Fórum við yfir á Reynimel, því var eitthvað komin við tvítugt og svo flytt ég heiman 21, held ég yfir þetta. Og hvað fórstu þá? Hefðu, fyrsta íbúðum mín var í Njarðvík. Fórstu þá þaðan sem sagt úr Vesturbænum suður í Njarðvík? Já. Sem leikmaður? Nei, ég var ennþá að þjálfa í KR en það bara atvikaðist þannig að mér var boðin íbúð til leigu í Njarðvík gegnum vinnafólk mitt og hérna
stökk á hana og kerði svo bara á milli. En seinna, nokkrum árum seinna, eitthvað það verið, 2-3 árum, þá fer ég að þjálfa í Njarðvík og þjálfa þar í 2 ár yngri flokka. Já. Ég geti ímyndað mér að margir sem að kannski sjá þig núna og vita og þekkja þig úr körfuboltanum, halda ég vel sért þarna sunnanað? Ég fór á Suðurnesjunum? Já. Já. Ég allan er káringur og hérna líti á mig sem káring. Er káir hjarta í þér þrátt fyrir það alveg sama hvar þú ert? Já, ég þarna náttúrulega helst maður upp og var í fótbolta og körfu og þú dalinn upp í Vesturbænum og þá ertu alltaf Vesturbæingur. Hvað er svona merkilegt við það? Ég veit það ekki, þetta er svona... Það er eitthvað... Eins og það að vera káringur, sko. Ég meina að það virðist vera óskaplega sterk taug manna til pjöðarsins. Já, sko, það er náttúrulega með káir að þeir sem eru káringar, þeir verða bara harðir káringar. Af því að allir hinir þóla okkur ekki eða meira segja hata okkur eða hvernig sem þetta er að lýsa því. Já, er þetta svona? Og það gerir káringa svona samhendnari og ennþá meiri káringa því að við erum eiginlega svona óvinsælir út allt land, sko. Ég hef lent í því, blessa vertum að eftir ég fór svona að þjála kannski meistólokki og káir og fara að vera áberandi og fólk að vita að ég sé káringur. Mér hefur sko allan að verið tvisan ánast bara meina afgreiðslu bara í öðrum bæjarfélögum, sko. Þannig að óvinsældurnar eru ansi miklar. Já, þetta er raun í mál til þess að skoða. Af hverju eru þá svona margir á móti KR? Er það því að KR er svona gott félag, sterkt félag? Þetta er náttúrulega gamalt félag, verulega gamalt og traust félag. Ég held að sko, þetta var orðið svona löngu áður en ég fættist. Ég held að þetta sé bara 100 ár aftur í tímann. Sko. Það heldur enginn með KR svona sem liði númer 2 eða eitthvað fólega. Sko. Nei, bara, nei. En já, það er mikill svona, já, ég getur kallað þetta andu út í KR eitthvað svona, en ég held að þetta sé nú svona bara, ég held að þetta risli nú ekki djúft, þetta sé nú svona þetta bara... Þetta er svona svo hreppar í úr. Já, já. Hvernig er staðan á körfubolt á Akureyri? Hún er að stórlagast. Hún hefur ekki verið góð ef við tölum bara reynt út. Já, já. En hún er að stórlagast og yngurlokastarfið er að vera betra og betra. Við eigum Íslandsmeistara, við eigum byggameistara í 9. flokki kalla. Við erum með 6 krakka í úlingalandsliðum, þannig að hérna, alltaf vera betra þar. Og svo er vonandi meistaraflokkurinn á uppleið. Já. Unnum fyrstu deildina í fyrra og mættir í úrvalið og allir maður hérna... Hvernig líður ykkur? Bara vel, já. Bara mjög vel. Já. Og það vinnur eiga mannskap? Já, við höfum með nóga strákum og hérna... Þarf að kaupa fólk? Ekki mikið, nei. Ekki mikið en alltaf eitthvað, alltaf eitthvað og hérna... Við höfum búin að missa einn og fá einn í staðinn, þannig að það er nú ekki mikla breytingar á milli ára. Hvað með útlendinga? Það er náttúrulega regla í körfinu núna að það verða alltaf að vera 4 Íslendingar inn á, þannig að það er alltaf bara einn útlendingur. Í senn? Já, þannig að... Það er ekki mikið að þeim, en félögin nýta sér að það má taka einn erlenda leikmann og þá er nú oftast leita til Bandaríkjanna. Já. Það sem að er svona mekka körfubolta í heiminum. Af hverju, er það kannski vegna uppruna sig, af hverju eru Ameríkanar svona góðir í körfubolta? Er það því að þeir kannski hafa verið svo lítið verið í öðrum boltaíþróttum eða hvað? Nema einhvern slá boltum? Já, sko, ég held að náttúrulega körfuboltin liggur mjög vel fyrir til dæmis hérna blökkufólki sem að hérna hefur þessa líkanlegu hæfileika sem að nýtast vel í körfuboltanum og hafa þessi gen sem að hérna gera það einhvern veginn að frábær. Geta stokkið alveg ótrúlega. Já, hleypur og hoppar og tala um að gefa þeir náðu góðri hæð líka að þá er þeir framar öðrum. Hvernig í ósköpunum, Benedikt, ef maður er að horfa á amerískan körfubolta, sem er alltaf gríðar að skemmtulegur oft. Já. Sko, 120 kílóa menn, 2.10 eða 2.15 eða þar yfir, hlaupa bara eins og unglingar. Já, já. Þeir eru ekki svona,
þeir eru ekki svona styrðir og stífir eins og maður geti ímyndað sem svona hávaxta menn. Já, þetta nefnilega, svona þetta bara, eins og ósangjarnt þetta að þá eru hérna Evrópubúar, ef þeir eru stórir og miklir, þú veist, þá eru þeir frekar svona styrbusalegir en þessi kallar þarna, þeir einhvern veginn hafa eitthvað sem að einhverja líkanlega hæfileika sem að, eins og ég segi, sem nýtast alveg gríðalega vel í körfubolta. Já. Getur þú troðið? Nei, ég ekki troðið á litla körfu, minnibolta körfu, en er ekki, ekki stóra? Ekki full, nei, ekki nálætti. Gastu aldrei? Jó, ég var svona einhvern tíma nálætti og náði kannski að mjakunum aðeins yfir en ekki hamrónum einhvern veginn. Svona eins og menn gera? Nei. Það hérna gleður gríðarlega sjásvöldis. Já, það selur miða og það selur íþróttina og fær fólk til svona til að gefa körfuboltanum smá gaum. Hefur þú oft færið til Bandaríkjana til að horfa á körfubolta? Já, ég hérna, maður náttúrulega fer mikið til Bandaríkjana bara að mennta sig, maður fer á námskeið og svo fer maður að skoða leikmanni, maður kannski leita sér amerískum leikmanni og ég nú ekki farið að NBA leik núna í mörg ár. En þessi úrslitakeppni sem hefur verið í gangi í sjónvarpi núna undanfarið, hefur þú horft á hana? Ég hef ekki horft á hana núna ár, ég hef ekki horft núna síðustu tvö árin. Ég hérna, eftir ég svona datti við fertu, þá orðið svona erfiðar að hérna, vaka á nóttinni og mæta í vinnu morgun nettir. Já, þegar leikir eru klokkan 1:30-2 á nóttinni. Já, og svo náttúrulega þegar maður, en náttúrulega alltaf típist að það verið framlengt sko þegar hann hættir að draga til 4:30 og Já, það fullt mikið. Já, en að ég svona horfi á svona það hefur að sýn úr leikunum bara þegar ég vakna daginn eftir. Já. Hvað stöndum við? Sko, nú erum við að grafa okkur við eigum úrvalslið kvenna í hérna fótbolta og við eigum náttúrulega okkar menn á EM og svo eigum við landslið í handbolta og þess háttar. Sko, hvar eru við í körfuboltan? Við höfum farið náttúrulega stórmóti körfuboltarindar. Já, við erum nýkomnir að stórmóti sem við vorum að komast í fyrsta skipti alveg svo og fótboltalandslið. Og stóðu sér flott. Alveg gríðarlega vel og voru standa í þessum stóru þjóðum leik eftir leik. Og það var held ég bara á móti Evrópumeisturinn Spánverja sem held ég að tapa með 20 eitthvað stiga mun. Já, já. Hitt voru nánast bara meira minna bara 50-50 leikir þar sem að svona gæði og reynsla þessa stærri þjóða hafði betur á lokasprettinum. Mm-hmm. En eins og ég segir með þessar íþróttir okkar, þú veist, við erum rúmlega 300.000 og við eigum frábær landslið í boltagreinunum sem eru að fara á stórmót. Svo, í öllum þessum greinum. Svo sundi. Sund, hlaup. Og alls konar átaka íþróttir og annað. Já. Þú veist, þetta er bara fárulegt. Þetta er alltaf merkilegt. Já. Þetta er bara stór merkilegt. Já. Og það svona vekur meiri athygli erlendis heldur en það gerir hérna heima, sko, því að útlendingar skilja ekkit í þessu. Já. Við einhvern veginn svona kannski gerum okkur ekki grein fyrir, þú veist, hvað erum að gera frábæra hluti. Mm. Þetta er bara með ólíkindum. Hvenær varstu ráðinn til að taka við Þór og reyna að koma þeim í fasta stöðu í efstu deild? Það er bara heldur rétt rúmt ár síðan. Það er bara verið þarna mánaðamót apríl-mæ. Já. Og varstu ekkert hugsandi? Jú, maður var það náttúrulega og þetta var svona kannski staða sem maður var búið að bjóðast nokkur sinnum áður og góðu vinnum í þarna Ágúst Guðmundsson. Var búin að leita til mér nokkur sinnum og Jón var búin að lofa hann því fyrir einhver árum síðan ég myndi nú kýla á þetta einhver daginn og hérna, nú var bara komið að því og hérna hann ásamt góðum mönnum er að rífa upp körfuboltann hérna og ég bara virkilega ánægður með hvernig er staðið að þessu hérna og við höfum allt til alls hérna til þess að vera með fínt körfuboltalið svona sem að festi sig í sessi í efstu deild. Já. Hvernig er sko með þá svona fjölskylduna og það? Hver er kona þín? Það er Anna Margrét Smáradóttir. Er hún úr körfunni eða? Nei. Hún er ekki úr körfunni, en er úr körfubolta bænum Njarvík. Já, hún er þaðan. Já. Þú náðir í konu þar. Já. Já. Og hérna... Hvað gerir hún? Hún er grunnskólakennari. Já.
En hvernig þá sko flyttur með alla fjölskylduna eða ert þú einn á hérna ódýru fari hjá flugfélagi Íslands eða hvernig þetta? Nei, ég eiginlega hérna bara keyrandi á milli ansi oft. Þannig að ég einn hérna fyrir norðan og hérna Er það ekki ómögulegt? Það ekki óskastaða en ég eins og núna í sumar þá ég mánudag til fimmtudag hérna fyrir norðan og svo tek ég föstudaga til sunnudags fyrir sunnan og þá ég að þjálfa 16 ára landslið, fösta lögða á sunnudag og er svo að þjálfa hérna fyrir norðan mánudag, þriðudag, miðvikudag og fimmtudag. Þannig þetta hellins púsluspil og næ svo að hitta krakkan og svona fyrir sunnan. Og... En sko, hvernig hafa mig frí? Menn eiga frí? Já, það er svona ekki mikið svigrúm fyrir frí en ég tók smá frí núna í maí og tek síðan aðeins í júlí. Já, er þetta að byrja núna? Er þið að byrja aftur núna bara svona mitt sumar eða? Já, þetta er bara heilsás íþrótt og... Já, því æfið allt sumarið? Já, á mér og minna. Kannski ekki einn stíft, við erum bara þrisvar í viku núna. Já, en strákanir í liðinu, eitthvað þurfa þeir að fara í frí líka þá eða? Já, þú veist, við tókum núna frí í maí og svo, þú veist, ef að menn eru að fara erlendis eða eitthvað með fjölskyldinni, þú veist, þá fá menn alveg frí til þess að sleppa æfingum, en maður vill helst að menn sé að hreyfa sig eitthvað og halda sig við og svona, það er mjög auðvelt að dettu formi og hérna þá þarf að hafa miklu meira fyrir því þegar undirbúningstímabil byrjar í ágúst. Hvað eigið það börnum? Þrjú. Hvernig skiptist það? Það 15 ára stelpa og svo 10 og 12 ára strókar. Og eru þau í íþróttum? Ég má ekki spyrja eins og eins svona. Nei, jú, það er ekkert sjálfgefið að þau fái íþrótt áhugan, sko, en hérna Þau hafa strákarnir í körfu og fótbolta. Hjá KR? Nei, þau eru í Þorlákshöfn. Þau eru í Þorlákshöfn? Þau eru í Þorlákshöfn, ég var þar til síðast að þjálfa í 5 ár. Býrðu þar þá núna? Já, það mitt svona annað heimili. Nú. Og hérna, krakkarnir hafa svolítið fest rætur þar. Mm-hmm. Þannig að hérna, þau eru að æfa þar með Þór. Þannig að þú sér að þetta var nú ekki mikil breyting svona fyrir mig hvað vera félagsliðin og Þór í Þór. Já. En svo stelpan í körfu líka og var í fimm leikum en svona hefur hangið í körfunni. Já. Já, þannig að þú ert í Þorlákshöfn. Það ekki nóg fyrir að keyra sko frá Akureyri til Reykjavíkur. Nei. En þú þarft að fara yfir í Þorlákshöfn líka. Já. Þetta er nú dálítið langt. Já, þetta 5 tíma pakki að koma sér þangað. Hvað gerir á leiðinni? Herðu, ég er nýbúna, því maður nú svona gamla skólanum, ég er nýbúna að uppgöta, heitir Spotify. Já. Það sem maður getur búið að setja svona playlista og þarna er ég bara með tónlist í botni og kem stundum rallaus. Já, þá ertu búin að syngja það er ég er búin að setja saman svo svakalan lista að hérna ég syng nánast með einhverju einasta lagi. Já. Þannig að þessi 5 tímar er ekki svo lengi í dag. Nei. Þökk sé Spotify. Já. En hvað gerir þið fjölskyldan ef þið farið í frí? Farið þið til útlanda? Hafið þið mikið gert að því? Eitthvað. Það nú orðið eitthvað svolítið síðan en hérna Við erum ekki útilegu fólk. Nei, þú ert ekki tjaldi. Nei, ég þarf að helst að sofa innan steypu. Já. Og hérna, sumar er eiginlega, því þau nú eru í þessum íþróttum, þá er þetta, þú veist, það er æfingaferð þarna og það er fótboltamót þarna og þannig að það er eiginlega svona bara fríð, sko. Það er að elta krakkana og Já, þeir fylgir krökkunum. Já. Já, og það er fullstarf fyrir marga foreldra. Já, það er ekki síðri vinna heldur en margt annað. Nei. En sjálfur sko, því að þú byrjar svo snemma í íþróttum, hvernig með annað skóla? Í hvað skóla gekkstu? Ég var í gamla Vesturbæðaskólanum til þess að byrja með. Og kennsla fór fram í gamla stýrimannaskólanum og Öldugötu. Já. Svo var það held ég lagt niður það húsnæði fyrir kennsla, þá fórum við í gamla Miðbæðaskólan. Já. Sem er með tjörnina Já. Og kláruðum 2 síðustu bekkina þar.
Og síðan lá leiðin í Hagaskóla sem svona millistigið í Vesturbænum. Þar flestir skólar eru upp á 12 ára aldri og svo hópast allir í Hagaskóla. Já. Úr Vesturbæðaskóla, Melaskóla og Grandaskóla. Síðan fór ég í Kvennaskólan. Já. Og það var ekki endilega út af námi, heldur hlutvöllum kall og kvenna sem að þú sér að koma á hann og þroskaðar á þessum árum. Að hérna, við höfum að fóna að velja sér skóla bara svona eftir hvernig marga stelpur. Og síðan fór ég yfir í Fjölbraut í Ármúla. Já. Og þar lauk minni bara skóla göngu svona og já nú einhver einingar eftir þar þannig að það nú ekki mikið háskólanám eða eins og leis. Heldur þú klárir það? Ég held ekki úr þessu. Nei. Nei. En sko hefurðu unnið nánast eingöngu við íþróttir alveg bara frá því að fórst að vinna? Já, ég náttúrulega hef maður kannski yngri, þá náttúrulega bara fór maður í einhverju vinnu. Ég var aðstoða fósturpappa minn í málingavinnu, ég var í kassagerðinni, hérna umbúðað með stöðinni hérna. Já, bara svona þess þeir var strákurinn sem maður segir. Já, hef maður bara í skóla, en eftir það, já, ég hef verið með einhverja svona íþróttaskóla, leikjanámskeið, ég hef unnið sem íþróttafulltrúi hjá Reykjavíkurborg, bæði í Vesturbænum og Grafarvoginum. Svo reyndar var ég lengi sem hérna íþróttablaðamaður. Já. Og DVF. Já, já, já. Gamla DVF. Já. Sem að lagði mikið upp úr íþróttaumfjöllunum. Já. Og var þar í 7 ár held ég, samt ekki fastroðin bara fyrir en svona seinni hlutan. En það var óbáslega gaman. Og það, ég sakna svolítið. Er það? Að hérna. Það er gaman í því? Já, þá var maður að fara á alls konar mót öllum greinum. Já. Það var óbáslega gaman og með skemmtilegum samstarfsfélögum. Ég ætla að koma á leiki hjá þér í vetur. Lístu vel á það. Ég er ákveðin því. Ég lofa að vinna þann leik sem þú mætir á. Já, heyrðu, þá kem ég á alla. Já, þannig að það verður pressaður að mæta þessi flest. Já, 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 já. Þetta er svo stutt fyrir mig að fara að ég ætla að gera það. Ég ætla að fylgjast mér Þóri í vetur. Já. Ég er í káfa. Já, já. Betra. Ég blikka alltaf þegar flassi kemur. Takk, Elí, á gangi yfir. Takk fyrir það.